Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży przychodzi, by łaską winy przeważyć, a my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie. Zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Zaśpiewam na cześć Pana, który okrył się sławą, gdy konia i jeźdźca pogrążył w morskiej toni. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim. Uwielbiać Go będę. On Bogiem mego Ojca. Będę Go wywyższać. Pan, wojownik potężny, ten, który jest, brzmi Jego imię. Rzucił w morze rydwany Faraona i wojsko jego. Wybrani wodzowie legli w Morzu Czerwonym. Od Twojego tchnienia spiętrzyły się wody. Jak wał stanęły ogromne fale. W pośrodku morza zakrzepły otchłanie. Mówił nieprzyjaciel, będę ścigał, dopadnę, rozdzielę łupy i nasycę mą duszę. Dobędę miecza, moja ręka ich zniszczy. Lecz Tyś posłał swój wicher i przykryło ich morze. Zatonęli jak ołów wśród gwałtownych wirów. Któż z pomiędzy bogów równy Tobie, Panie? Kto blaskiem świętości podobny do Ciebie? Straszliwy w czynach, sprawiający cuda. Wyciągnąłeś prawicę i wchłonęła ich ziemia. Ty zaś wiodłeś swą łaską lud oswobodzony i doprowadziłeś go Twoją mocą do swego mieszkania świętego. Wprowadziłeś ich i osadziłeś na górze Twojego dziedzictwa, w miejscu, któreś uczynił swoim mieszkaniem, w świątyni zbudowanej Twoimi rękami. Pan jest królem na zawsze i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Chwalcie Pana, wszystkie narody. Chwalcie Pana, wszystkie narody. Wysławiajcie Go, wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana, wszystkie narody. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana i Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nie lękaj się, Syjonie, oto Pan Twój przychodzi do Ciebie. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nie lękaj się, Syjonie, oto Pan Twój przychodzi do Ciebie. Alleluja! Bóg Ojciec odwiecznym zamierzeniem swej woli postanowił zbawić swój lud wybrany. Módlmy się więc i wołajmy do Niego. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże, Ty obiecałeś swojemu ludowi dawcę sprawiedliwości. Strzeż świętości swojego Kościoła. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże, nakłoń ludzkie serca ku Twojemu słowu. Umocnij swych wiernych w zgodzie i świętości. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Zachowaj nas w miłości Ducha Świętego, abyśmy doznali miłosierdzia Twego Syna, który przyjdzie w chwale. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże Najłaskawszy, umacniaj nas aż do końca, na dzień przyjścia naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty zesłałeś na ten świat swojego jedynego Syna, aby wybawił ludzi z niewoli grzechu. Daj nam, oczekującym z wiarą Twojej łaski, osiągnąć prawdziwą wolność. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.